Right, sawa sawa. Asante sana mwanchi botegera lyonsi okwenyora ime yomorobeli bwabarai na amagendro asobotuko boigabwe chitaliki isano ne mumutinyo gatano mwaka bwe chirubere 2023. Karibu sana ndosi ya soro mugusi walimo kutonyora isiko ya gusi abandi gwetera www.radiovuna.co.ke ngobaligane sana sobotuko bwalera somorobeli bwabarai na amagendro go chakrabono mpaka chinsa chirisano ne mocho botuko kati. Lakini no ase chinga kiechi gomo echo batagariri ntole no mogeni gaiga ase studio sabali mogende tokonya kuligirelia bwa semetandao ngete mwarorira bwe post ige konya gutara ngomo kwanira ga mwakili Henry Ongeri omwecho batagariri na rwandirete kiro kyo governor ase county ya Nyamira na bayigo ngokora ali mirimo ya ebu wakili anena ali sense ya America na lero no ali gaiga sense ya Kenya na nikale ya mase mo live aigase chistudio chito cha Radio Vuna 102.0 FM ekero toko kwandre especially ngaki oborai bogendrete na mangana ya magendra se county ya Nyamira na begonto kune mangana abira tatagendrete kwene kigwa sense ya Kenya State of the Nation State of Nyamira County ngaki bintu biro mwacho betegelia subu tukobalera somoro libobarai na amagendro live njego kondoka brobright na bakunyara kabako kondikere SMS gwetera 0706102102 enyora lia page ya Facebook Radio Vuna 102.0 FM unyara kabako kubeko kubole kwao wasebirenge libyao eyemo ase mwenyoranga no mwakili Henry Ongeri oyuru andrete kiro kyo governor se county ya Nyamira banke mo maitebuna bwakire se nero lega se studio tukuchikunyara kabako usanga chinkwana eyemo ase eyemo lakini bunere butambe ntaranyara kobanko marento magania sembeo mwacho bategeri nayo kunyara koba goko muarigania gaiga elieta aso tegerete korwa ontebelio morainga karibu sana sa studio cheto cha Radio Vuna 102.0 FM wetera 0704102102 0785102102 Vuna Radio hello Robright wairira buya woirete buya obo tubeli na okusubugo no antagara tandeli rubali ko sameka buya alright ditalirie wino libelie karamu ya Nyasaye tuganya magali go karibu asante sana Vuna Radio hello Robright wairite buya Yonkara yes Karo magani karibu sana bikoro totawa asante sana Karo Vuna Radio hello Robright MC Duma number 6 Krichinse mocho mabe tengo magani aga se maune bikoro to no to motegerte kuruega chinse mocho mabe asante sana MC Duma number 6 Vuna Radio hello Robright one strawberry yes magani ai karibu na nene kirani ya nensa iga hao yenye iga sansa oyinimbe oyo mwabo mwalimu Simeon Ongeri okay na intencho free yoke oga hote gisinsa magani karibu sana to amangana kuruanga America to ango borabu kwa rusiri America sawa strawberry Vuna Radio ela hello bro price sasa bikakorinyo masivi na inche na wango tagarata buya okay ngata hivyo magani karibu studio asante sana Pacifica Vuna Radio hello Radio Vuna obatro mosomba France kurinyo Ongeri yabe yes wango tagarata ganga ndrete kwa ya kyo magani karibu asante sana kurudi yabe Vuna Radio hello yes right not yana ko radio Vuna ya Radio Vuna atagarata kurugaterere gante to magani ya mangana maya asante sana singenje birombo golibere chomo elio ga Vuna Radio hello haro bro bright rasu gukoro chinse mochaso sera ngote byo magani karibu asante sana Rasugu Vuna Radio hello ya chae mesu wana wairite biya naterenaya enera ginesio yes ngote yo magani to amwali ganiri yes notara mugas asante sana basi bono mwenchi bategereri ekaronte tonyera ko batoko soase chinkwane chie ya mase monyoranga igotoko soase chinkwana chigotokuna buno mo Kenya chinkwana chigotokuna abuna umogosi
Right. Okili Henry Ongeri, karibu sana sechi studio chetu cha Radio Vuna 102.0 FM. Mbiamano Bro Bright na agokire koira na agaiga si Radio Vuna. Yes. Mbiamano. Karibu sana mweli tuokwanete yemase mokura ali, is it New York? Na renge umuchokoro kwa Minneapolis, Minnesota, gose munera wande bako iroka kaoka ya America. Yes. Okay. Sawa. Karibu sana. By the way, wachire lituko lili hapa Kenya saisi gabarase metandao kulili wese green card ngiaita. Tuwabasawe rama. Sawa. Karibu sana. Se faida ya anda ko yogo tegera lera sentunde ntangani okuigo for the first time onyaruka bako kuimanyakania. Mbiamano sana naenda siri bageriga. Onko goka koira na ocha se Radio Vuna mole abanta bangwana magotogeni biya mubata bategereri bagotogeni biya. Actually ni nwa banyena ni radio station mubate style ina nakora na ende gukorabo. Kotebya bategereri barigania abageni. Biamono. Thank you. Ase bari batamanyiti amarieta ankoro kwa wakili Henry Mokwa ondo Ongeri seitogere rigoma. Eke jiji kia Mongoni ali bunge ya Kitutu Masaba, County Nyamira. Ase rende benefit ya uli watamanyiti bia oto nimbugete na atebira mangana baka na nyabuate romotwe. Amasoma na matangani na chakirite Mongoni Primary, Mongoni Primary School, nkagende school kurukwe kurubodi okay, na onkorete matemwa akrasi sana isato karesana 1985. Nkarua abu nkagende school ya kabere ikorukadi notunga high school and then tararuga abutika ngaka chinko bichabene ngakadi notunga high school njatobeka bya so mwako ya matemo aita. Asante sana abaibuli na wanafunzi. Nkarua kadi notunga nkaende University ya Nairobi na nasomera to wakili. Kagenda Kenya School of Law nkaroswa soki umuno mu advocate na bwante nganga karangu umuno mu advocate nkanyaranga nanyaranga liete lindiri yeri tali karangu nkabo mu advocate 1996 ngachaka okole meremo umuno mu advocate mu Chio Nairobi kamanya kurwa abu nkagenda masoma igoro ku masters in law mu Chio Minnesota nkanyora masters in 2000 Karuan kagenda masoma na anda igorasi ni akoro doctorate in law na ende Minnesota na inga kora wana iganko manage company ya in Minneapolis na New York ikoro kwa diaspora lawyers yasito hotewanga tokonya abantu baitonka na America. Nimbwate license yoko gambebi na Kenya muna nateba na America asichi court cha Minnesota na New York na federal court system. All right. Mermoto kore menge no gutambukia abantu na kinako karajuwate abanga chikari cha ngosoka jirero ona bumbaje bandangirimba bwatesi. All right. Na abantu rende ba okora biashara kuru America go chaga na kuru go cha America na abantu tokonya. All right. Na generally bali babwata mangana maswali ya machiko na abona otore. All right. So ibina ina remere mongo kora. Asante sana. Na tebiro mondra wara kagere komanya kuru hapo. Bakumanyira tayari. Biamano. Yes. Thank you so much. Basi wanu mwanchibu tekulinere umogeni tulinere kaika studio. Wakili go cha Kenya ngaite na go cha igendege na boku wale kwenye kuibuli nga Pastor Mackenzie. Lakini elinde nkore tanga kende tuko kuira mpaka alia sechise mocha nyagacho ase county ya Nyamira gatia abantu benyora se turatebo bungainireria bwaye Pastor Mackenzie mugano ingete kwa bero kubago kunyobwatia ni familia ya moya abantu 11 kurwa se county ya Nyamira kego toigwe ngina abamuraba babire abo banyarituko bako nini baya bayonsi nabakungu babo na abana babo bakagenda alisha kahola munagokwana. Na huyu kijana mkubwa wa kufuata huyu yake ni mtu wa kanisa yetu ni SK. Huyu kijana yangu anafanya kazi Pota Nairobi Pota. Aendi kila siku kanisa, lakini sika kibata na wasi anaenda na kienda hapo Pota. Alikuwa mkuu wa maji hapo, wanaishi na wengine hawajui sana.
yeye anajua kuona hiyo maji na aliyokaacha. Sasa hiyo mtoto wangu akaacha kazi bila kupunguzwa, na huyu kijana mdogo akaacha kazi bila, anaishi Kangeni, anafanya kazi Western. Kimgonji mguu, lakini wale wanamwambia kazi yako ukipita mahali mbali usiende mbali. Wacha hao walikuwa wasima wasunguki weka hapo. Hiyo anafanya kazi, wakaacha kazi wakaenda maneno ya kanisa hiyo mbali. Sasa yani gwetaninga zaidi ya mebere mieyamo yanyarire ko bage gutindo kurwa ria sense milia shakahola egenteke kirumete baka nkagusi bakase account Nyamira karo kwa bereko bagukurigire mugano ega timeti ya ebene ngaki kwa bereko bagukunyoirera Blue Bright onyegento keroro geko tuobo ipano onyegento keroro geko torete rubosuku nkeringa irieta ria Nyasaye ngukwanurire nemebere kegotindukwa nga abantu mbare bakare gutumia irieta ria Nyasaye goita abantu omochi muno oyo iga otugutira abantu kurunyamira abana mongena munagukwana na mayanda kene genteke bemono inchoma nyene no nyende aga igatinda ikase understand tinga ki ngaki abantu barakore genteke no nyale ko banga tari kanisa stina batwale go keragereri na kugikere mono ko rama kimango sirare lakini bone kera to konyorange kanisa nere gati Nyasaye ngukwanware bono no nyana abantu ruche mbali go chakobole nga kusasima kyoko Nyasaye no rudio yoiga muna toko na basombe mebere koruchingo ruchirie kabireria igo nganje kerona rama na ya gikeri mono tari senge njabantu banyamira barorioka eko garna bari na barabu bataruete Nyamira na barumba karueta segete babwate ngina babwate ise babwate ngina koro babwate mromo ako muswati omwako ekebono kegeranda engereringa nga kitogo kora mune society twaikira ase toko ba comfortable umuntu ogende kanisa mambi twaroro gotinda korkoruru sana ngakana nga tari boigo eye kagerana ateba se emitanda endenga esengenjo toko teba nga Kenya nense ya machiko nande nje muno mwakili nense keta machiko tigango torore bali bonse pi ande nabe kena underline bonse pi bali bamanyete go siba usikanete na manganaye bairurwe getambukiro eko garanto igwete mbaroro baraba banene ase birogo usesa mairi ye birogo lakini njogo za bakwana enkolinga monto nde bwensipi okunire go so participate tigo so manyeta manganaye airurwe getambukiro kiriri chigori ancherete eko garanto gotaka ona abantu abaiguru je Blue Bright at some point imba maite sabantu bamobare no mongena munoy emanya gotoka nga gatebiri agende kanisa nanda atebi nga oni ebyobwate bona asarere marakabira onto yo mino tari moyo kenda abwate nge koletiki ngeyo iko manyanga ababati karamagega mborro kibararire nkamanya koranga umugambi bwense President Ruto na atebete nga nkorosiare a commission of inquiry chikoligere lindoranga. This is like 130 people too late. Serikali ekerete na inebu yemanyete bintu bigenderete ngakia abantu gose 300 bagoitwa ondatana komanya iga serikali nero bono na barabu bago kumimuna antu munanje naye bali babwate bintu batotegerete senko batotegerete no na kero tokoragera ngakibata igwete ng'abantu ngoito bari cliff ngakibata manyete ng'abantu ko abana babande ngo ngaino bakare bachigo hitu baiberu chibasa na bintu bindi iye kogero ko bolinga serikali bolnere serious pone hira basago so siasa lakini
esenge njabekire commission of inquiry. Yes. Chenali gusaba abantu bonsi tari bari directly affected abantu bonsi. Bagenda barwa maoni nanda abandi baboldi swali na aboli. Aye serikali yarenge. Alright. Ekogere meche ga samatanga bonale mebere yale mirukurwalia na bako bolinga ki tubate serikali. Alright. Actually mnogotebego wakili ntobwate kyombegerikia National Intelligence Service in the last financial year igoba etwe yababekere tuensemo zaidi ya 30 billion. Chogo kole gasi. So anyway, lakini andake karogoto achila inibere gaisa to chinots korwa sense America. Abande bako machikorenge ina singencho Kenya ga kanisa ya irubo sibole mono. Timeiti kintu kikeli kwarorera ali enjere chikanisa chiko kolemere ma sense ya America oranyale go boro not sibere isa toiga ase Kenya tora asome korwa. Muna ba tegere bamanyete. America is a secular state. Secular state meaning kanisa teyemo state yagote abanga na mo wende ko bwati kuchia. Chinse nchirense yiga bagote abanga kanisa yitone. Yes. America te bwati ejo. Iye meaning akiro mu America ose ba America begaruri mnantwe. Na bwato bosibore bwogo sasima mnatagete. Ose gota sasima. Alright. Serikali terigo tenenera egento gioke gokora mune kanisa noko tebanga eri kega igegera tumanye moro onye motagete mo muna bono mo exempt from taxes wekamweri ka mbali kubwatereri batebenga ngo tenenera kanisa gosengo terigo tenenera bono na into toka copy gentekyo bategere baise koinyora article 8 ya constitution ya gotabanga there shall be no state religion. There shall be no state religion. Eminetinga no anyeto gotabanga antuna ba Kristo tole. That is not a state religion. Igona ande nikase nyeboli ngabone tokare ko genda too far. Ekaro ko nyora to gotabana ne chinyomba chia public. Muna go state house. To amanya gotabanga bono Ona tuatebirega ega no kanisa kale. That is in violation of Article 8 of the Constitution, because the state cannot impose a religion on Kenyans. Ono bosiboro bwe watebanga tikero monta tu are kanisa ekore kananga bwachirare. Ekese ke kyama kenze na bande kyagere chikanisa cyarore kanira muna tari asoko saba. Lakini asoko sakura. Abantu rero nyote bakale kona ruba kamara ba machenu. Amacha machenu. Ebiranga chibwe bichenu. Abapasta bande nyote rero bakoimoki gochie kanisa. Abande bakale goita bashiriki ngabarwe sadaka. Abando monto ndante bitima tesana kaina na bora amanyae ngomo pasta naro bwate chi private jet. Eye manyago ante binga maybe into bwante koligere rich ke rigoteba no state religion to risome as allowing the government in the interest of public safety to make sure nga chikanisa chige chinde chikali koro chikalte actually nchire kanisa chikalte chinjire ko misa abantu. Right. Egente ke kyale ko base mu America ritanga ninkyale ko nyare kana kyango tebye sababu bantu 200 mbali go disappear kabire iyo monta tarate bagento abantu abagwate aba intelligence nabo nabegento ke gukwaneka bantu bali gusira igo because na igunga bande basirita as far back as 2020 yene miaka 3 onita baite sabanta abare njenale go tebye serikali ite yari kulige binde go boro tigatoliki reasonable controls. Right. Tina teba toga njera ya Rwanda. Rwanda mbara no met probrating kanisa chire tightly controlled. Yes. Chestil ninyege netenga abantu mbagwanta batwaro busibole bwogo sasima na kutasasima. Lakini onye gotagete gochaki kanisa go konya abantu. Tigango tumanya ngaya ningo. Anene because yoko somya abantu banya sai na karunguga netia masomo na boturaga niko manyanga yo train etiguchi
na ndinga itoko konyora toraka ni gukuri muna bono nkete mupase ukuru kumakenzi nyandiri njira yare ngora kubwati kunkia gukora angama kimana akonyetu. Alright. Alright. Kanute tandake wakili tosike gochiase nganinde yabere ko bake ko molikiro sana tali ya Kenyoka lakini nechinse chonsi gati abo America. Engana yuko ngusana ko ngende tokoni ko gati ya serikali na semo yuko ameria serikali nero toko ko upinzani. It is on recording ase chintunda ibere umuraibu ko ameria serikali o call off osego tenenia okorobekana. Ase chisababu chitali burungigo munabono the last maandamano yali ngoyo moiso katichi sababu chikotebekana yageretera ila akatenenia maandamano nasingencho yabarai bali nga sense ya Kenya kurwa sechinse chisiko munabono ngomukwanira mo prime minister wense ya Japan Fumio Kishida mo chancellor wa Germany Olaf Scholz mori kibwe monene bwe kyombekeli mo bwe chinse United Nations Antonio Guterres Kiombekeli International Monetary Fund Managing Director Nwalinge Gaiga Kristalina Georgiev na abantu bande kurwase chinse chisiko na igego bakana yenere sababu yandake muraibwense atebeterera ngakoro chabanda besiko takora kala irangora utarakora renda maskani yake elinde to tigegenteke and of course that reasons jironga chinkwana njiro chigendrete and of course muraibwense na beto ko bagako enek sometimes back nga enseme yo kwamelia serikali ro sigwe ase bunge egento mwana inchi yakwe bori yo tegereta subutuko bwerero abarayaba igo bako batumeka gose eliogeriga ndire genuine Kinaga kongo bro bright Antone gerete muna na akorire siasa Kenya gaiga ne ringa ko kumanyawa na siasa ba Kenya ko understand byane gentege kongo ogana tiji degree ya PhD usini sana yes toliko bamanyirira bya lakini nchenda akwanere koruga gentege tangani richi korietongo tebalire ngabantu mbabwato busubure bwo kwandamana constitution ya itana wego tebanga pawato busubure bwo demonstrate, picket and present petitions to authorities. Nkeligo tebanga kyogo picket about using kyogo demonstrate about ore ngerere ronga nota gitego picket. That is your right as a Kenyan under the constitution. Bono ekero bacha gitamana manae chena iwete ngegento kirege kongupi cost of living obo sibu achire bantu mbali konyara owe mabwa kongire bakatebe totageto owe mabotirimboke aminyo obo sibu tirimbokense tumanye gutigamana mano gosebona chena ebire bakateba na bintu bindi byatigale kurwa sichikura last year munando je kuruwerio bintu bimbira change ogema mboro basa Kenya mangana ya tigalete ko last year ya chikura tara rosu IBC tara change one karogo tebunga mbai geta segete bagate banga tigatora tigabageni baragenda chenko ligere lindorangwanye tware go demonstrate bo kongu which is our right esenye jobu mabwa kongire nchenda atakabageni bali bakoreki barore ekera na November bara tebe ngaki ekapona abago totichire para ninki mugambe wense nkwara gotegeruigwe bono nchendo jinge bago kora the opposite na are ko banga internet upinzani ena are goteba ngabono nari toko soka siko ekoro maetekera abantu moikaransire oinyore no nyina karo Kenya yarenge one party state kero mugambe mo yarenge obisi. It was a combination of pressure from within and without. Korusika bantu bakateba ngaki nkieke mawoko ra mubwate patia ya mwaka bono na aiga agitation yakorteki na igenderete so ekega kyo gotenania maandamano ngabaga nimbaraga nkiansi nyete no aninche because it makes no sense to me. Ekere chancellor ya Germany eri Nairobi bosimbora atirimbuka watirimbuka bada chance prime minister Japan ya kere Nairobi IBC tara change ya change
pone kabanga maandamano ane switch walk nandi kwa rimia ina erera agera abantu bandi barengeringa ona cheche togokorerwa especially otokenga kwa bwatiru gatiari kusenerige na wakwa waitera amanyinga kwa manya gote ngai Antonio Gutierrez no arenge taoni gore hermana mana tarengo maambie kera chire to koreke to bwatera yes itiri como sikaragana mna musio muchias nabo ndigeretinga ekero tole serious about the cause here to demonstrate against or about etoko demonstrate botuko mogaso abagani babomba abo lakini ekero baro especially because na bawo chakwenda batebi mugambi bwensenga ki kabese kali twawo tetu mna bono chance lanja atebete neche turigeri chigasi atebete 250,000 professionals ku Kenya na bara atebe ngabono mutara mugambi utakoleti bintu binara abantu ba picket about ntulikora rugasi so that becomes leverage for us igonare ko bainche ko organize maandamano ange na ya menta diribara tairiro linko babisa enga muna kare karo monta orojo ne ko bwate seso erende to mochie ekaro moibi ajira rio kenyeso se na rio kenyigole nawo all right in fact ile tandire kwa tumeka wakili nga echeche abana inchi mbara abanke ba machiti koranga bono koranga seme yuko amere serikali iye kale ko bakorera echeche ikiagara naende na bukurambari akoinyore nonye nga kia serikali ya Jubilee na obara ugogete igara kinekero Raila arangirete kwa semesa akaenda akakira completely concerns chirichi arenge ngobwe ibimbo akorekane tase chikura korubuna arangirete kwa semesa nchijete kuigwekana it's not known was encha better resolved so saizi again amangana araya yo mangana ichikura nebinte bibinde nga uchumi IBC na bintu binde wananchi bande bamachikorera ng'eke ento SMS kwa melia serikali ekwebisira kurumaega lakini the real thing na magania yechinda chiabo na beko nyarikana na tegerero mwakili na sigete mono kawiro mugavana Umeru Kiraitu Murungi yes Kiraitu Murungi akwana so mutandao nga maandamana hatari kende no monto yo mokweririe mirimo abateba yes nise koinyora tari eri ngeke ya Jubilee oka no anyafte serikali ya soye ya Kenya kwanza ndoche ngaba raimba machikorrekana bare muna bantu bare gikomba bakugorwa na discount paka bono igano yeto kuna gukwana nga upinzani tindi na maene nga upinzani nere Kenya utatigarende bono mugaka Odinga awi kalindo orrekana na upinzani lakini maambi ne bara tebeta politiki tayo ko eronyo nyorangere turiria ka egwikia etwe na bona rai gozamento na barati iye gujikomene blue brighting anto bwata bokong wo sustain democracy yega tohate botubwate eko iroso kuri chinse chinde na bona America rise koravera monto Republican na Trump taira isi agotambuka obe Democrat because ebintu mbirege te bitari go koreki bitari go change yes ono ntwa twacha oro muchumbe oika Nairobi tingo manyekyo se bakanda baumerana maambi ende kwa iwo goteba nganje na magendera ronkoreta na magendera yu moliko yarra para muna wona chipara chigare se to gari mongoni rigo magotirimboka echinge megondo lakini abajumbe batebirenga na magendera tubwate so omwana inchi orengerere tinga nechinda chigo kolegas na bonda mwabire tinko laum ekogera we have politics of no principle yes absolutely no principle okoranga ne ncharirie tabanda ande nchikorire ndoranga bachumba baita wakanu chiba chinyige mbabwa ndigo tuarenchara igente kege kongondokia ekogera nche no mana na arenga ya no moke yes akero Kenya yabwate one party ekero konyoranga twatwalire the ruling party ebwate chinguru parliament paka yama chikobe de facto one party state de facto meaning
richi kana ulira atebe gente kya lakini ekero ko babara abantu baro on one side ebabwete bande bonse. Yes. Asama civilizations chance picha abaire a de facto one party state is very close to a dictatorship. Because one okonyoranga mugambi uri orobisi na ba koremna tagete. Anke na bara tebe ngike bona mogate banga mugambi abe president for 10 years. Think about for life. Esengencha buata abantu. Barnate babona bakumubwatesi. Yes. Na ba go chenche genteke. Na bara ikebate banga mwate banga abantu ba picketing demonstrate. Sababu gani? To change a constitution egara abantu ba picket when the government allows them. Right. In other words, the trajectory go suenta towards a dictatorship. Okonga boy. Ando kutalinga mbono kwachaka. Kurwe constitution yebe kuna bakoranga magambia yega beire. Kuna kwenye Roma bale. Okay. Kuna kurusi bale. My worry na iringa na icheke ngakitari minute kende. And that is very, very troublesome. All right. For a younger generation. All right. So wakili nitusuke kurwa sengene yo motegeli yo tegereta subutuko bwabono ase insi serikali ya Ruto Raila oteneneri okurobekana chintunda ibire. Na ende na tetenga tokoranga muri serious buya ende ngurangeli toro ko. Ende kwera na tore. Time motegeli yo tegereta bono Raila rangelia maandamano intunda ya gatatu na abwente kosoka para. Esengencho kero mategereria ara mo Kenya na ndabwate right yego picket na bonga te ba go ikali gereria bweke bolinga ki ekengo chiera go demonstrate ninki eto Kenya ere aganyete orangiri kumuna musio senga Raila otebre togende Raila okandre toirane aba Kenya na abantu abangaini tigango kero yo mali gereria ki riri tokatenanigwa tokatebu nechinkwana moisonde tokatenanigwa na abageni ona litoja kande ya gatatu ndugo cha kutenanigwa naende gusembra ya ature eye mine tinga gende nke serious nchetingo kani mo Kenya igweta a demonstrate tingo matebi ngagenda gustogenda lakini inko matebi bolinga ki onyure yega gusobitie yako na gwakiwa eraro chene nengia omboli nchomanyana tinko enda demonstration ekeroma nyetenga matunda ali twali kurwanira kana asomete university ntwa gatwalire into bya kurukwe migoma konyora ntwa bwate gento tutagete muna bona ninginyorete ntwa bwato bakonsana kere fees yarete 1990 togate abantu tuligo tachabirasi wake fees yarusiwe etwa iranete birasi kera serikali yanjiranete nga okay ndoli kunye rusipi tikakero mwana kana rusita naende moko egumne loan so sababu ya maandamano ko ikebe kurwanirire gento kete onye nkeli gocha oko gendera ko andamana paka giachire kose kwa kolerwe gento ge koreki kego isaniki bona baigo gocha korangirwe ria gatatu sine ria kana sine ria gatano mbaboriga inki mwanya rire kurwerio kego cha kogera moirane onye kende nke gitako genda mtira wana cha ko advice. All right. Sawa. Asante sana mwanjo mtegeli mwakili Henry Ongeri tugende gusanga chinkwa na gaiga se studio bange mu maitenende bunabu wakire se ekero turasumuro libwa baraina amakendro nte tunyaroko batuko suka toirane tumulikire kabisa mangana ase county ya Nyamira. Nyamira, Kebirigo, Ikonge, Gigoma, Manga, Nyansionko. Nyamira County, Nije Tigirete. Radio Vuna, 102.0, Tosisaniwe, Kira Engaki. Alright, karibu sana mwachibatile kira toka ndireta se chinkwanichi. Wakili nte tosuke gocha se county ya Nyamira. Ngete kwa igule na boigo kwa ligire na korole bintebi kiagara lero mnatule asensi ya digital bintu bigutara subwango
amangana yobo kurekanwa yechibesa anena se county Nyamira na abeira sigeke tambe talibone ga sentune tangani kia bwango iga nkwaro e payslip yo musibate yomo tinde ko mwatara marieta twanyarora o akanu 25 million musibate ye basic salary ya ekegere payslip ya ni nyebwate ga a basic salary ya igere 4770. Yes. Akamagwaka no special house allowance 25.0 million. Yes. Special salary 8,400, commuter allowance 4,000, bintu binde ko chiabwo. Net pay karo kwa rusiri bintu biria serikali ya rusiri pay bango na kiregento chiacha 15 million. 15 million. No monto went kwa kanu 4,000. After payslip we yaso kirega serikali county Nyamira ya makobwati ngane yuneli rube likotebanga amagosa tuwakolete era letter irube lirikire wetrase bono oyali kiro yoros. Yes, oyo etujibesa tebanga haya tuwakotumere tujibesa kimakosa Wana chibese chingwira ni kuchire as serikali. Gegera lirubeli I have the copy lialige tu chitalikisano nemo mutinyukane omwakoyo. Oyo allocated through the county chief officer, yes. Department of Education and Vocational Training. This is not the first time, by the way. Yes. Again, tumne kikeko kore kana se county ya Nyamira onyenkaite wakili otareba engakinere na inde payslip yo mugavana nyalibo ya ligeti actually na I have a copy here. Ase akanetwe karibu 6.5 million. Yes. Ageraga bagatebango konyengwa kanu muno deputy governor ngichono chiachire telimo arrest ya lenketare sarasina mocho mutenyo gatatu omwako eta net pay gacha karibu kitu 4 million. This is for September last year. Yes. 2021. Yes. Na aro bagatebanga ne era maybe ngwe another example kia gatatu gero ne bukwe gotebanga sabaroli babire batatu. Yes. Igento kiamanya ko ene kigwa abalimu ba ECD. There is a time abalimu ba ECD also a payslip ya nyarito ko bakego soka mona wono yo for example wakandi gwetera gusi mwalimu sako iga kanitwa net pay January 2023 omwaka oyo 440,102 ino mwalimu ECD. Yes. As a county Nyamira oyo ndenere the same month January 2023 kono mwaka otali nto bya kale mono agaka no 682,275. Yes. Kurabuli the same procedure liro bali abwatinga mawazo nara akore kanetega ono jibase chingo chira nitole lakini butukibwa ko rumbulinga bese jibado njiriko jityanyara ko bachikoirana cyana koirana timaiti bono murai andake nende boyo kwa Rwanda to burai ase account Nyamira nenda ko ranyoro rengereti ka oranyero ko Rwanda ngakia bantu baito bwente koira mangana bunai bro bright ekera bategere ba kwinyora na ikaranze tekero geke na hande na minyo gate Nyamira ngima ngatebya abantu nga mwari wancha ase tore nabe na hande turasabe geko geribe sibisini ni toko ewa ntori ko birenda no murendio mutanga ni bwebese ya mwananchi no mugavana bwe county ena atebe tetina renga nkaru example nga otwaro morisi we chingondi asiri chingondi ruwa mutigirete komo menda chingondi na ndo mai chiombe gusoko mabuto matebigenda tigandi yo morisi yo mwao na kitware go tebrese campaign yeto nga it's time for fresh faces in leadership dirie na amine tinga tigango tonyora masia maiya osaro na chama nyeta bauti between 4,000 and 25 million. Chenko range sa wete rinkong. Chinambe chi tindo jinga ne chinkong chira. No inyorete mwako ori naende. Ekatebe kananga abana batokire. Bakanere chibasi chibaseri kurwe county kiti
kiganje ki county abana batayo etwale ko baraka ghost students yes osaba nembeo abana emeika omugava no renga at that time na endo robo no musikenya ribo akateba ngere tamanyeti tobori aba MCA mwai mugeti amangana ya sembeo ni nkagirite mwaya bwata na vuna ngateba ngonyo mugava na tamanyeti sichwe county chiguchia yes akimurusi ororo kuchi motambe kanje lakini rusi omugava noyo tamanyeti sichwe chiguchia abantu ba Nyamira abo bantegerete bono iga bagateba nga oyo tamanyeti korenda chiwe chito na era togo tuweke miaka 5 chigo cha kusira mambi naende ichinde ibago cha kolera why ngakibako ba surprised na ramba harusi mo minister of finance bagateba nga nero tamanyeti kiago kora lakini nchema nyetengo borai bogo chakira iguru egento muneke kiare ko bro bright anywhere in the civilized world orio tenete igari akora ruo umuswati yego bugete ne bati na sibwa anyora ntitino jinga na bwata mamacho yes erene chibeza akoreteki aetwe nto basa ko ikase tore so incompetent and tuanchirete incompetence paka to bone bese yegoro 25 million yes tore shua ping atari aroro gwakano ngakitoko manya gose yabe tugabu egereji go soka rigoro wao esengenje Nyamira tubate history mbe yo korenda chibese na saa zingine go chiba igonga obokongo tubwate bwe chipara okongo tubwate bwa mariogo okongo tubwate bwo botaka saa zingine nintu twereterete lakini nche nkoera nango teba ngaki abantu bale abantu mukobekera amacho chitindi komo chimusubati yiganya 25 million tindi komo chia mabisorio obatete computer nga kasokjiwese tindi komo chinonye no minister of finance omonto komo chino magavana kekoro magavana nero bwente kobolinga ki alia bisi gwaka na bakoli emeremo ntobwato montoro maite kiago kora anya ntobwati amurusi abeko you cannot run a county government with incompetent people and expect good results ekena kitwala goteba tokalera tokaminyoka igonge binde byabe the 2023 yes yanko inyo bro bright ngebimbiri reported ngakitoko manyanga nechichekirenge cha 25 million chikasogete chitarache mtandao chirichibense chiri akane tumna akoroka areas ngakitoko manya chiminister irenge cha akane tuecho chitatangasira chief officers directors of departments ekerobo gundo bokororeka kero ochoro de binto rasa gotioka to asimunge gunde tegorauka nabona nyo gunde tewakanse lakini ende ngokolera asiri hiyaronda isi omugambi mugavana na bwento goikase aligenjera atobore munga erabwe ko manyana maite gasi akora na bwata bantu maite ndo bakora nebinde byo kona gotanga chiera yes what kind of error is this in fact tikina dedo kuboli kwa kilinga ebinte bya bwatanire na ande insi ya serikali yo mo gakanyalibo is it by accident how comes yani bikubwatanire ande insi yo mo governor yo mo is it true is an error or is it strategy tigango te bie bro bright tokane tikobo monto mongaini komanyanga keregendo gako ba once it may be an error kero ko ba twice it may be an oversight kero ko ba thrice it's a plan ayen ko bateliko na gogwaka kere rituko oyo kona komiti chiare chiga obutiru osena wale kwaranya gakare ko bokero komiti chiare chioka inkirera to kumwaka na mno moisa ngakyo mugava na taracha tebe ngaki
amarieta nara kuna gosokurwa bisi anega igakuru kwera na aliri enchera yoko ya teacher makiatarate anchera netene chierechi gosobora na amanyite kegenderete igonche nare gotebanga okuno gokora machiesa ne chibasi abantu kware gokora igo anywhere totebene company yo monto bwate o montabwate mokore biashara okore ere yige yama ya 25 million bro bright yoko buto na ando bwatwe lakini bono ngese county ya Nyamira ora basa kwa promoted ne boss yao the CEO of the county ago kirobuge kende nkeraba kisa na maana mbachality yes na kinche ntatike koinyoreria abantu ba Nyamira nga kerori bakali gocha unari achete 2022 rigaita na handirira ache 2027 andi which mutwe mo korera magimaino mnamusio macheso demanding omonto gochigotana chiwa cheno abo monto terino tataichierechi ama machonko bale no ani to kara to kora chigasi mama chonko bale lakini rero nkoraya mambi nkoraya nande nakwera nana gatebanera ayinonye gena yani monto tayo bisiyo ora kore ni kind of cross checking yate benga lirintu amachete bona tigato check gatatu how big is the county finance department that we cannot double check before we pay chenga gertenga abantu mbere ba utongainaga. All right, maybe I said kaibirega wakili twanda samangana maja century wekerano mutegele kurase county Nyamira bategere terero yen 2023 2027 igere karibu miaka ene gocha amen na tayari chiera chia chake na tali chishiringi bere chia 25 million by the time naro kwebolia sebo tukubara by the time we are getting to 2027 onye chia chake rebono chia 25 million kende ngetoke go sase kigancha inkia bwente go expect ende nkiara akore na bwate nguru chinde chonse go sategerre chinguru nchirororo omategere na bagukwana na mo MCA oye bagambe nganke ko bera barai batari kore gasi yabo machiko nkorware procedure yo kore kabirisho lakini ende senge nchere ngaba abategereria abega nande nabo abo babege to magambi obisi yes nabora nyore nande nchere ndeteyo nkora umia bale kogara omete karomonto ko nyunga aigambo bora osegango twerwore kego chaka gotwa nabo bwento rabera ari oranya ogosemeri kwana nkoringa muna abantu bakona gukura muna tokona kobekeriogi yes mugabano itona cha ikaranse atebya abantu ngonsereri muremeremo ninde nobo maene ngumugabana aikaranse kabisa abe kemika kati obisi yaye ego tiche binte biga onye no monto kare era prone mundu nakaru kare era prone arusi wo all right bali yo monto obwate few virus mugabana soka tebenga twanyorira sobe buru onye ne computer kasarigete bali ebundi akoreki ejerosi aisa tebenga na mangana na teacher ora moko ya iguna ende I think yo mategere na bago tebanga ki diole mugabana gendera mutwe ya sago seseni. All right, asante sana bwetere wakili mwenje bategere no mwakili Henry Ongeri oitogende kusanga chinkwa na kaiga studio gendera kundikira SMS wetera 0706102102 ubigalia page ya Facebook Radio Vuna 102.0 FM tokwenda SMS mangana maji ya century bekere ngori na tole exclusively kero tokoligeria subutuko bwalero oburai ase county ya Nyamira gabantu ba Nyamira ka standby maboli yonsi mubwete munyalaka ba moko nyaboli wetera SMS na bangorori baga gwake simu.